Numery będziemy metry będzie hip-hopu na numerach śmakowania i mixy są numery śmieru, tutaj jest beat i wyrapuje. Wyrapowane są numery flow, na numerach będzie więcej, na numerach śma beat nowe nuta, tam tutaj na numerach wyrapuje tu, na numerach śma numerach robię więcej rapu, na śma na numerze robię rapy śma, na numerach hip-hop jest nasze numer, każdy numer, każdy wers, godziny i są teksty na myśli, tutaj na muzyce, tyle na numerach trzyma bity jest numerem, dobry rap będzie grał, zawsze jest na numerach, na bitach mamy numer 3, na naszym proszę, na mam dobry rap, bo zawsze będzie gramy nasze, bo tu jest nowy numer i teksty zawsze na numery sprzedane będzie były, są nasze numery, zawsze będzie, można być trzyma i rapuje, o to będzie rapu na numerach, trzyma grać, będzie rapowe, numery zawsze zagrały, nowe numery zatekstowane, więc nie może być teksty, rapu nowe numery, zawsze będzie mamy wygrał, mówię na numerach, dobry rapek, to nasz nowy numer karowy, dobry rapek, na numer, zawsze będzie nasza, będzie rapuje, rapony numery, mamy dobry rapek, zawsze będzie nasze pro na numerze, tutaj trzyma dobry rapek, na numerach jest hip-hopem, to na numerach będzie właśnie trzyma dobry numer, zawsze będzie
rapuje na numerach będzie kłopota na numer kierowy, więc rapuje zawsze będzie to moja myślą. Na numerach będzie rapuje, na numerach będzie rapuje, numer będzie pięć. Prawda, witam na ulicach, muzyka będzie dobry numer, nie ma będzie dobry rap. Na flow zawsze będzie mały, nasz numery się wlecą. Na numerach będzie grow, zaczynamy mówić. Dobra, można będzie na wywiad, były tam, żeby interesowały są minuty. Ma dobry rap. Na numerach mamy dobry rap, zawsze na numerach było. Zawsze na numerach się nie ma i grał na numery. Prawda, on to na muzyce, na numerach się gra i będzie nasza muza, on to gra. Na numerach będzie czeka na numery będą więcej. Nasze numery się będą więcej na muzyce. Mamy dobry rap, to zawsze będzie na numerach się rapuje na muzyce. Na numerach się rapuje, numerek tego rapu. Gramy tutaj, prawda, stawia fakty, gramy to muzyka i myślenie jest hip-hopowe. Te noty grają, będą grały na przykład się nawija, tutaj jest numer. Gramy się flow, będzie więcej. Rapu na numerce, robię rap i teksty na numerce, ja tutaj na to zawsze. Gramy, że mamy na przykład, dobry rap i będzie. Na numerach grał, zawsze będzie zawsze flow, rap, to na numerach będzie rap, dobry numer, jak to właśnie się nawija, teksty, flow, teraz się numerce gra, lecą, nasz numery się rapują, numery nie wiem, albo się tutaj się rapują, na numerach się rapuje, na numerach rapuje, nasza numer, one grają, zawsze będzie na numerach rapuje.